Hello guys, jotono no hor kaham tini blog ke horni simi je jengjak suo mamui samung muitoman khai ke ba blog khai gina nei ke na ri sini pun rok tamung tong haino nuka khajagai thui jong mai kya tai sandra gundrang dong tok bukur ba ya thek songoi dong ang horni moi babu ke mos deng deng dong ta tomato mos deng ke angke tok bukur songoi dong tini ke ama lumjak hnai ama kun khalai liya. Hello guys, jotono no phung kaham haini helam soga ni blogon tini ke ang gajang mon bagir ko tusu jom jang soa aro ko tubuna gedi color marang trak ketabu kasui ki seres khai jong mani samung rok khaya ko dam khaijak no dam khaijak ya bo wansugui tong hata jogoi punrong no mairi masaru na hari segi chalai mani phungai kheno borok bai pailaya pun bai punki bo khiwo mai bo chawo sarik jorani dugano thanganai oh my god gari pharicho video sunam tomase ko bike phaya no suno disturb clear disturb dugana thangge aung pai saigina tabo khang dugana sok pai khai ko naine di sini dugan sim parani dugan ta tam tong ke jethake ayang saung khai jong ke ba tokti rok nimki tai chips rok pai tu pai ke chanam jong ka ba ke pai phirogoi tong hata ke 100 talang mani 60 টাকা pai khyang ga 40 টাকা phirok ata sarik ni mui chana ni bagai ke tok tuino ko mui songi chaya mosteng je khai chanai ke tabo khi ko tok tuino rugoi pyojo roi mosono yogoi thas ke moso den khai re khata ge babu bo moso buldi ni sau tok tui rugoi de manse thogya phungke ba mosteng khalai ri khata ang bo amse thogjak lai mani maicha phurke sutui kodok oro sutui kodok baikam alu tai sutui rei kodok khai tong ge ama mairana thangmani kukmani phaiung ka kukno bo godok no re khata hello haini hai nongni bagai ko kaham ka charmung jotono no belai belai ke hambai maro tani ke no rasike na hamjage asike support khlai tongmani bagai nongno belai belai ke na hambai maro hakina no rana teba hamjak mungri tongdi tai ani blog no se kare nai tongdi kisani gobang khlai man bagai nongno belai ke na hambai maro norok bote kucho kathang je YouTube ni samung khaini rok tai ani subscribe rok no tai ani YouTube family rok no nongno bangsao norok bo hakin kuchuko kadi tebo bui bai kaham sajak di ge photo shoot namang se ang video khai tongo ta ge photo shoot rok na kha salo ge tam khela tong nei ba sele rok ke ba hai rok ni tong hatang bo ge tini ne blog ga su jora tai nang sinai jotono no sarika